El mar. Bienvenidos a este vídeo de vocabulario del mar en español. En esta lección exploraremos el mar y aprenderemos nuevo vocabulario relacionado con este entorno fascinante. Comencemos hablando de la playa. La playa. La playa. La playa es una extensión de arena o piedras junto al mar. En la playa puedes tomar el sol, nadar o jugar en la arena. Estas personas practican deportes acuáticos en la playa. En verano paso mucho tiempo en la playa. Aprendamos ahora acerca de las olas. Las olas. Las olas. Las olas son las grandes crestas de agua que se forman en el mar. Las olas rompen en la orilla del mar. Cuando el mar está agitado, hay muchas olas. Cuando hay pocas olas, decimos que el mar está en calma. Me gusta escuchar el sonido de las olas. El mar está lleno de vida. Aquí podemos ver algunos peces. El pez. Los peces. Los peces son animales acuáticos que nadan con sus aletas. Existen muchos tipos diferentes de peces. Algunos peces tienen colores muy llamativos. En el mar hay muchas otras formas de vida, como esta anémona. Antes de continuar aprendiendo más vocabulario, vamos a comprobar qué has aprendido. ¿Cómo se llama el lugar donde el mar se encuentra con la arena? Playa. La playa.
¿Cómo se llaman las crestas de agua que se forman en el mar? Olas. Las olas. ¿Qué animal marino tiene escamas y aletas para nadar? El pez. Los peces. Ahora vamos a seguir aprendiendo aún más palabras relacionadas con el mar. Aquí vemos una playa con mucha arena. La arena. La arena. Me encanta caminar por la arena de la playa. La zona donde se encuentran la tierra y el mar se llama costa. La costa. La costa. Desde el avión se puede ver muy bien la línea de costa. Un barco es una construcción humana capaz de navegar. El barco. El barco. Por el mar navegan barcos de gran tamaño. Los grandes precipicios junto al mar se llaman acantilados. El acantilado. El acantilado. No olvides darle a like si te ha gustado este vídeo y suscríbete al canal para seguir aprendiendo con muchas más lecciones de español. Muchas gracias.